Anyang laki din! Anya nga, itararamidan nyo di ta, Melinda, kun Gina. Umay kayo gluganan Mapanan day tagip ang nagluganam, nana? Katwan, day tuyan, tila straight. Gina, intagluganam. Kat kunak ano saan pa'y amapantawan pa'y magkargana? Naimbag ta inayaban na kami, nana. Mapanawan kami kumankat. Saan kami ama kaawid kini Gina? Ala, umay kayo, tagkakatugaw tayo at alaw. Pagtengaan dakaw. Nana, ada maangot yun? Ay, itay pa'y nga ap-ap, utot to'y ako ko. Tamaulaw akong di agad anglit ang maangot ko. Day takatugaw yung nana, ti maang-angot yun. Anya, ni Melinda. Di ubig sana, tamangan numangag na ka. Ay, sapay ingato na ti ima na, tani, nagkapot. Ay na, bumabaaksan, maulawak at alagan. Sakto pa'y maulaw akon, da kay toki din. Ay, nagpigsamo gayam ti anglit ni Melinda. Ay, dandani akon makadaanon ijibalay mi nana. Agpasahi akon. Melinda, pakiawat mo man ti pasahi kay driver. Siya akong tiyagbayad. Talo tayo kada nanalusing. Ibayadan na. Ay, thank you, Melinda. Agyaman kami da siguro kwarta mitay niya. Naglako ngamin nila kay ko itimula na anatang. Ay, iso malagayam Oh, dahito isa nga gasot. Pamasahi tayo at talo. Nagsimpot mo kayang ni Melinda niya, nana. Uray nung kasjay nagpigsa ti anglit na. Ay, urayakla na bang aran abim mabaijay jeep, Gina. Masino kumangay ti saan amabang aran, nana. Makalang abdan iti presko nga angin. Itaklaan na amuan, anapig sa gayam ti anglit ni Melinda. Ay na, nabayagan nga amok, nana. Kasta aya. Ang kasla pimig sakit dita, tabumakbakutan. Saan sama ngamin ngagdigdigaws? At no kanayon dang aglako iti mula da kinilakay na. Apayasan lang nga makagatang ti deodorant na. Aywan anya. Amangan mo't no saan na nga amo day ta deodorant, ama ko na. Punay mo ta, nung di na amo, nana. Nabaybayagan na tao dito'y lubong, di na pa'y amo ti deodorant. Di ko namkit day. Di na amo nga adda anglit na. Di nala maangutan ti bagbaginan. Rumbang angad da mangibagakan kwa na. Kanila kay na kumaa ti mangibagakan kwa na. Katwan imposible asaan amaangot nila kay na. Ang panunutok nga rod, nana. Nusyak nga ti mangibagakin ni Melinda ang nagpigsa ti anglit na. Kasanok nga ta nga ibaga asaan amasair ti riknana. Oh, bobot. Simbang pa ni nanang mo. Ay, ayos. At danjayin pagatang ko. Itay da ka pa nga ururayan, bakit? Nanang, jayin pagatang ko ngay. Mabalin aya malipatak. Oh, ipadas mo da ito'y no umanaykan ka to'y t-shirt ngayong pagatang mo. Uy, wow, original Siyempre, 1.5 ti pinanggatang ko iti day ta t-shirt mo. Nay, nagninan. Jack pa'y nakasuot iti kasta kangina a t-shirt. Si kamot lakay. Dagiti ginatgatang ko a t-shirt mo, di mo mat-us-usaran. Nakadulin dalat namat ijay cabinet. Wow, bagay kanyak da ito'y ginatang mo nga aesthetic a t-shirt ko, nanang. Agadal ka na imbaga. Agasam day ta ginatang ko a t-shirt mo, nagnina. Nasken, adya ipakita mag-grades mo. Saan labas ang awa, bubot? Wen, saan kayo amadanagan? Nagmayat at talaga to'y t-shirt, nanang. Siguradong apalandak manandag iti barkada kon. Kat sika ngay mo't bakit? Anya mo ti ginatang aparakan ka? Ay nalakay, pagpalingkiklaangan aje para kanya.
Kompleto akmutin. At damat badbadok. Isupay agastos. Ay, gimatang kamat kuman ay iti pabanglom. Ne, apay, nabangsitak ka di una yan? Ha? At daayamat imbagak anabangsit ka. Ay, kusilapan nakmanay. Jay kumaagas iti ang liti ginatang mo aparakan ka, nanang. Ah, ta sino ti adanglit na? Ni Bobo tinang ibaga. Apa kita anak? Bubot, sino ti adda ang lit na kada kami kinitatang mo, ah? Apay, saan yung amo? Katnudwa kayo kanitatang nagpigsa ti ang lit na. Nangag mo ti imbaga na lakay. Pagad adalan ta, uyawin natan anaganak na. Bakit? Pudno timbagan ni Bobo. Anyapod no? Ay, lawlawag man si ka, Nestor. Agungat kan tumat nga may no ibaga ka. Guraan na kat di na kun kasarsarita. Kat ibagam ano anya day ta kayat mo nga ibaga. Pudno, anapigsa ti ang lit mo, bakalt. Ha? Uray matsika, tatang. Nagpigsamat lang ti ang lit mo. Dua kayo kaninanang. Ay, imbaglakid din Tadyak natawid day ta asakit yaw. Sakit? Kaano pa'y anagbalin asakit ti ang lit, lakay? Ne, kunak mo asino yag tuk-tuk-tuk, si kamot gaya, Melinda. Ramanamot aday to inlutok a merienda, Gina. Ay na, imbag man na nalagipnak nga indagasan. Malipatakit din nga ikan ti karuba. Agyaman manen Awan anyaman na. Ala, umay kung to isubli day ti pinggan ang nagkargaam. Sana. Kukam daytan. Kuwa kon? Ay, sabay bubuungan. Remembrance mon kanyak, Inyawat na kanyak di merienda nga inten na iji balay me. Ay na, pirmi manan na maangot ko ti ang lit ni Melinda, nana. Kat, anya nga iti naramid mo. Anya nga iti aramida, inawat ko lata aji merienda ta sayang mat. Sapay, naimas di inted na nana. Saan mo't laang anangutan, di intad na merienda. Saan mo't nana? Ay na, imbagam kuman anapig sa ti ang lit na. No nga ibabawi na di merienda di awanan. Sabagay mo't kit di Pampanunutok nga ron nana. No kasanok adiskartyan nga ibagakan kwa na di ang lit na. Nakasingsingpat mat ngamin kanyak ni Melinda. Jak sa maiturod asaktan tirik nana. Bakit? Ibabamban day ta imam. Tamaulawak day ta ang lit mo. Ne, apay aya asaan ka makatal na? Diyak nga ron makaturog di ta ang lit mo. Kunamlan asino ka ngagsasaw? Oray siakmat, jakmat makaturog di ta nagpigsa pa nagururok mo. Agur-uro ka kaya mat. Ay nakasla sumang at abas di kapigsa ti urok mo tapno mo. Day tamat ngay ang lit mo, makaulaw. Ay nagado a reklamong. No di na kayat akaida, nawaya ka amapan agid day jay salas. Syakit din ti ibaon mo jay. Kat no nagado ti lamaw. Ay kat ano sam atoy ang lit ko, tamaki ang angot ka laang. Nukas ta nga raw, ano sama ti panagururok ko. Kumusta kayo, Nana Lusing? Ay, mayatlat Melinda. Ni, apay akal na at matan nga inaput yu day taagong yu, idilim mabasak di taabay yu, Nana. Ha? Ay, kwa. At danganin na angot ko ang naday. Mading angot? Nakaulaw nga angot. Awan mo't maangot ko, Nana. Ay, Kadasan nga ingato day ta imam adwa. Apay, Nana?
Basta padason nga aramidon. Dayta, nakangatom nana. Apay, awan maangot ba? Awan mat nana. Ay, saan mo maangot day takilikilay? Normal mat ni angot to'y kilikili. Kano makaulaw ti angli mo balasang ko? Nagsakit kayo matan nga agsasauna na lusing. Ay na, saan ko maamasair tirik na, Melinda? Tatalaga mo ngamin, anapig sa ti anglit mo. Amom ka de, gay masasao adjudurant. Amo ka nana. Padasam man ti agusar iti kasjay. Nalakalaang mo. Awan pa'y 50 gay maysa. Agusar ka, tapno maagasan, day ta anglit mo. Bobot, mabisin ka din. Wan tatang, mabisin akon. Apay ngay? Saan matlang agluto ni nanang mau? Diyak amo tatang, itay pa'y anasang patak anakatugaw di talikod ti balay. Saan mat nga agtagtagaray? Nay, apay ngay nga ta? Mabisinan tayon tatang, no saan pa'y lang agluto ni nanang. Nay, pay man, tayo nakasarita. Anya ayati problema ni nanang mo? Bakit? Di nakman kasarsari ka. Napudot ti ulo kita. Apay ayakasta ka, bakit? Agpapada kayo amin anauyaw. Kunamlan no asino kayo akababangluan. Anya kumangay no napigsa ti anglit ko. Anya kato'y bakit kunaya? Uray mo't nagpigsa ti anglit mo. Dungdungwan kalata. Ay, agtal na ka man. Siguro, agbirbirok kan iti pangisukatam kanya-kanya. Jay ubing kan nabang panglo. Adda ayamat pampanunutak akasta. Ay, si kabubot. Umadayo ka man ditoy. Saan arumbang adenggam ti panagapami kinitatang mo? Mabisin ka nung aruden. Di ka mo't lama pa naglutaw na. Diyak pa'y nagmerienday di eskwilaan mi. Ita, awan pa'y makan dito'y balay. Nangagmaw. Apay, kayat mo nga agulsar ni Bubot. Kaasimaut. Tanay, sapay nagkutong. Un nga rod, kumut-kutungak to pa yan. Ay, agpadpadatan Nalawlaw to pa yung dagiti short pan ko. Isungang kamatan agluto bakit. Adda karni ti baboy aginatang ko. Anya ti saganak arikado nanang. Tumulong akong agluto. Sige, tasyak mutan ti agaraw. Oh my Gina, aday bagakan ka. Anya day tanana. Amom ka day, nga idi namin sangal daw. Saan pa'y nana? Anya tinapasamak? Nagsarita kami kin ni Melinda. Katimbagakan ko na nagpigsa ti angli na. Anya? Ay, naiturod yung nga imbaga day takan kwa na? Inturturad ko na. Kat, anya nga iti kunana nana. Awan mo't, ngamjak mo lamakitan arumwar di tabalay da. La ka nana, amangan mo to napasaktan nyo tirik nana. Kasta nga ta. Naarsagid nga ni Melinda. Basit lamay bagamkan kwa na, sintiran na. Saan abalay? Tinapatag na ibagak ti rumbang amamon na. Uray agsakitan at tinakam na kanya. Rabiin Bubot. Hindi po munda tatibe. Tayong kamaturugan. Saan pa yan alpas to'y buy-buya at tatang? Gusto daytan. Tanay, makaturturog akaon. Ha? Dito'y kasalas amaturog? Wan, di tapagil iladam.
Ha? Apay ngay? Asino ti kadwa ni nanang ije si Lidyo? Ay, may sana Jak makaturog gapo iti anglit na. So apumanaw kaditaan. Tumakdarkan, takayat kunti maturog. Bobot, mapan ka din nag-eskwela? Uwan ante. Umay ka man pa'y dito, tadalaang titamagakan ka? Anya day ta ante? Apay, agsakit ni nanang mo? Saan mat ante? Apay aya? Saan mat ngamin arumrumwar? Saan samot na arumrumwar iji balayo? Jakman amukan kwa na ante. Masangsang patakmat iti malam nga agbuy-buya iti TV. Amom ka di deodorant. Amok ante. Ikan ka iti sangagasot. Tadumagas ka di tapagkatangan iti deodorant. Itad mo kininanang mo Ibagam nga usaran na, kalpasan ti panagdigos na. Uwan ante. Angam di mo ibagbaga asyak tinang tad iti kwarta Imo ibagbaga asyak tinang ibaon ken ka gumatang ka iti deodorant wan. Uwan ante. Ala, ingkan. Bobot, umay ka man dito kusina. Apay nanang. Anya day ito nakaparabaw dito lamisaan ang nabalkot iti papel. Ginatang ko para kan ka, nanang. Anya day ito agas samot. Agas day ta iti anglit mo, nanang. Anya? Jay balon ko iti may sangal daw. Jak ginastos. Tapno may gatangan ka iti deodorant mo. Tapno saan na kan nga apaan ni tatang. Kasta Katapno saan ka matan amabain ama kikaruba. Ay na. Anya lakit din to'y anak ko. Nakasingsingpet. Inggatangan nakmat iti nangina t-shirt. Di inggatangan kamat iti kasapulam. Thank you, anak ko. Sige, padasa mga rod ito ginatang mo. Ay Nadina, nakabasol akon talaga kin ni Melinda. Makunkonsinsya ang napasaktak tirik nana. Ginura da kayo, oray siyak samatan. Ginura nakmatan nana. Ay, ne, iso day talubabas. Mapansa ijay kantina. Diyak kaya't atalyawon nana. Tasigurado ako silapan na taday ta. Nay, umasidag mo dito ayanta. Ay sus, umay natansamot tan sipateng. Ay sus, nagawid ako nana. Narigat ang timasipat dito igid ti kalsada. Ay, Gina, papanamngay. Ay, saan ka pa yung amin nga agawid, Gina? Mapaanak ko magluton ka. Awisan kayo ijay balay. Saan ka agumurgura kada kabe, Melinda? Ni, apay ko maagumura ang kada kayo ngay, nana. Jay na ibagakan ka. Amok sa irtirik na ang balasang kao. Da kayo kit dimot, nana. Nasaya at kit di ata na ibagayo. Taamok tinaskan nga ramida. Addan us-usarak a deodorant. Kunaklakit di gumurgura kan kada kami. Saan? O anya, intayon ije balay. Taagluto tayo iti naimas a merienda. Ay sige, intayo nga rodan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Kumalag na kalakay, kas kalaaso ngagtiwal. Ay, arak ko ma. Ay, arak manin ti sapsapulam. Dinak pa yun ikaskasaw.
Day talatan arak ti sapsapulam. Anda ko maarak. Arak latan ti mapampanunot mo. Tunggalag sao ka arak. Lumarak ba? Papanam. Nakagsapul iti arak. Anya, inka sa pula, hindi arak. Way, niling pa kay. Nagkakapsudak nawan arak. Ala, tatang, nakainom kayo manun. Agong ungat ni nanang. Abay nga gungungan ni nanang mo, anak ka. Kasano? Saan kayo matatao dito'y balay? Napanangan nagsapul iti arak. Ipangpangro na yung kano ti aginom iti arak. Diyo pa'y kano pampansinan ni nanang. Anya ka po apansin nagpaila ni nanang mo. Dahil taarak at ipangpangro na. Dahil sutima ka iti ragsak kanya. Lakay, agriin ka. Lakay. Agriin ka kunak. Ay bisit ka laklakayan. Iturugan na kitain. Sapay ka digdigos ka. Agriin kan agriin kan kunak. Apay iling. Anya tibagam. Ay nagado pa'y lasaw. Umay kakitayin. Papadantaya. Ay disturbo kayo di para naturaw. Baka mo kay tibiyag mo. Pagbabawyam sa ramitak. Bigbigat. Ngamtangad manan ti arak ti pagpagkalam. Kanya pagpagkalan na sasawang bilang. Ay, imbag pa'y day ta arak tama lips to lips mo. Siyak nga asawam di nakpampansinan. Ay sumardeng ka man dita. Siyak man tinakita maun. Anya nga ta, no day talaangan arak ti kaidam. Wan, da kayon ti agasawa. Naniyala ka niling, agsilos man ako nakaon. Ay sa anak nagsilaws. Ikan ka pa'y iti igatang mo iti arak ka? Sigurado ka? Wan, ikan kantaw iti igatang mo iti arak. Aramidam ti kay kayat na. Taramidak mo ti kay kayat kaw. Nagpintas ka matananang. Kaslasaan si kadayta. Ay, 100% asyak daytoy, Gardo. Awanin ti sabali pa'y. Nagpintas ka talaga, nanang. Bagbagay mo dayta impapukis mo, abuok mo. Nagbanglo ka pa yan. Kita ampay daytoy miniskirt ko, no bagbagay ko mo ilaang anak ka. Ay. Kasla ulag dagiti nagdatakkel nga urat na. Apay ana pa uli magkamutan. Kita umatlatan ti gurong ka. Bagbagay ko kaday. Wala nang. Bagbagay mo launay. Nagpintas day tagurong yo. Kasla gurong apang Miss Philippines. Ay day ta ati manugang. Ang sasaw iti pundaw. Ay na, kay kayat ka no kastagar daw. Ay, anya lakit din na ya. Nagrugit manen ti parangan. Ni matataam buti umay dito parangan. Ay, nagtaraki matan. Sa dino ti papanam. Unay day tapurma. Nabisngay pa'y day tabokyo. Ay, kwa. Mapanak man ijay ilay, baraw. Agudong ak. Nagpurmakan nga agudong tatambo. Ati mo pa yan dagiti agtutubaw? Ay, agyaman ak. Gardaw, baraw. Ay, labsan ka pa'y diti parangan yaw. Wen? Ne, apa yan lala? Nabartag mata simbang pat ni tatang mo. Binartag ka no ni Tata Ambo. Bigbigat, nabartag ka ni tatang mo. Aga magure ka. Nakitak mat itay ni Tata Ambo. Saan mo ta nabartag? Anya? Wun, lala, bakit? Nakapurma nga agudong. Kasano day ta? Nila ang tatang tinabartag iti naginumda. Kaslakastan Ay, unay yan tibiyag. Ay, sos, agkantan ni tatang mo. Ay, anya lakit din ni tatang. Nagbalin manan, asinger. Mayat, agbalin gaya masinger no mabartak ni tatang mo. Uray silang, ayos lata.
Kabarbaro man na lipstick mo, nanang. Gimatang ka manan. Nanak kaw. Nalabaga mo't a lipstick ti kayat kaw. Ay, nanang laing kayo lakit din nga gastos aya, nanang. Ayawan bibiyang mo. Kakwartak mo tigat-gatang kaw lala. Awan mo't papanan nyo. Adda kayo lang mo dito nagtibalay. Naskan ka di pa nga agpa-beauty kayaw? Ileg, mangisaga na ka iti merienda. At iti kwarta. Ingkalaangan gumatang iti arak na inumaw. Anya. Anya lakit din ni nanang. Apay nga ikam iti gatang na iti arak? Isaw, ti merienda na. Ay, day ta ati asawa. Isupayan ti mangtad iti arak nga inumag. Adto pa iti paggatang mo iti pulutan. Oray agawid ka iti kayat mo nga oras. Ay. Ay, agyang manakilding bakay. Ay, nagsingpet ka nga asawa. Manmanaw tikas ka. Di ka di madanagan. Agkita ta kunak mo. Ibagak ti lugar apag sarakan ta. Sigurado ang magustuhan ijay. Bye! Nanang! Nay, si kamu gayam gardaw. Nakita yo ka din ni tatang, itay payasap sa pulak. Napanaginom iti arak. Anya? Mapankalatan iti tersina apagin inuman na iti arak. Panawan na, takayat kaw tagmay maysa. Ay, uwan, nanang. Salpag. Nangagnan samit dagiti imbagbagak iti silpaon. Kalaat nga may nga imbasidang. Bagay, lasing ako. Amo ka. Saanin anas ko nga ibagampay kanya? Makatutulog akong iling. Bakit? Maturog ka, lakay. Agriing ka iti oras sa akayat mo. Awan, timang lapod kan ka. Magat ka no ka styling. Ay! Dinakman agkan. Apay nga iwalin na nga bakit? Inagkan ka lang. Agat imburnal tingiwat mo. Ingkakit din maturaw. Padasampay nga agkan naktadis nogak day tangiwin mo. Ya. Dito yun ti pagkaywak. Ado ti makayok dito eh. At dapay dagiti natumba kayo. Karting... Ha. At dagkarkarasakas iti day tapaset. At nga ta sa bali at tao dito'y kakaykaywan. Ha, day manen. Bueno, at daatap nga ayop iti day taabanda. Ay, inakman kidigitain. Amang ano pagsayaatan day ta. Agtuyan ti danom, Gardaw. Ay, mudo yan. Ay, inarubob bumuntan day ta danom, Gardaw. Ay, mawaw ka launa yan. Agyaman na ka talaga. Nalamiisan mo't langan ti karabukob ko. Ay, nagtartarayak namin na nagawid. Apay, anyat intarayam aya. Ay, dagiti banyas. Ay, dagiti alingo. Apay dagiti alingo. Nakalabos dagiti alingo bakit? Ada ayamot alingo anak kasapin. Natural anak kalabos. Ay, mangibabain dagiti nga alingo. Mabainak no siyak. Anya kumatibain mo? Nagalas ni nakita ka. Nagalas at talaga. Jakla ko man nakita dagiti nga alingo. Nagalas ti tsura na. Anya? Ay, kaya't ko pa'y tinanong bakit. Ikanak, tani, mawawak ang nakakita ka dagiti lamu-lamu nga alingo. Kayat mo ti kwarta, Gardaw. Jakayat, nanang. Kayat mo ti naimas asidaan, Gardaw. Jaklat ta kayat. Ay, kayat ko gayam, nanang. Ala, ikan ka iti igatang mo iti naimas asidaan, Gardaw. Igatangam mo ni tatang yaw iti naimas apulutanin na. Wan, nanang. Sure. Ay, rumwarak man kitday. Sa dino ti papanan niyo? Inaklamaki inistorya kadagiti babarkadak, Gardaw. Ha? Payak kasta ti panangkitam kanya, Gardaw. Kaslada kayat mo nga ibaga kanya ka. Kwa. Ajak kayat ti panangkitam kanya, si Kagardaw. Uray laag silaw ti matam amang pereng kanya.
Hay. Hay. Naay, una yun day ta pa nagsinaay mo, Gardaw. Oh, my goodness. Apay ay ako nakmanan. Ang mukmat no anda pa kaburiburam. Tauray la lumawa di ta abot ti agong mo. Awan ka di ti madmadlaw mo kininanang, bakit? Awan mat, adaya ti rumbeng ang madlaw kaw. Basta, paliwom langan ni nanang mo. Anya, apay ko maapaliiwak ni nanang. Basta, sana rumbang asyak ti mangibaga iti aramiden ni nanang mo. Ibaga mo no anya ti mapalpaliim mo kaninanang kaw, Gardaw. Mala, ibaga kun tapilitan nakmet. Ibaga mo no anya dayta. Adda sidecar ni nanang mo. Anya sidecar asasawam dita, Gardo? Adda lalaki na. Anya? Adda lalaki ni nanang? Asino? Ni Tata Ambo. Anya? Kanayon ang makita nga agkuyog da Tata Ambo kanana ileng, lala. Anya lakit din ni nanang. Bakbakatan lang arodan, maaramid na pailaang taglalaki. Kasanaon, numaamon ni tatang mo ti madingar aramiden ni nanang mo. World War III ati mapasamak. Mangibabay ni nanang. Ay, italaan na amwak nga dagayang madingar aramiden na. Nabayagan ang mapalpaliiw mi dayta. Saan kami lang agsasaw, lala? Ay, siya kun ti mababain iti dayto nga inaramid ni nanang. Nanang, nagapuam? Di talaang anak kaw. Sa dino adita, nanang? Napan ko la sinarungkaran dagiti gagayim kaw. Bakbakutan kayo lang arodan. Agaramid kayo paila iti milagraw. Anya milagro asasawam, lala. Ada sidecar yaw, nanang. Anya sidecar asasawam, lala. Nayunam iti litra kay ginagan ko. Lalakay? Wow, nanang. Saan ka de alalaki yaw ni Tata Ambo? Ha? Ang ibigin kita marami ang nagtaka. Anya lakit din ni Tatang, nabartak man na nagawid. Sungaron ti pagragsak aklala anak ko. Arak is life. Ay, naulaw kayo, Tatang. Talaga naulaw ako. Kaputan nakainumag nga ron. Saan aday ta nga ulaw ti ibagbagak? Anya nga ron? Gapo iti nalabos sa panagin inom yu iti arak. Yal alis dan ti alipuspus yaw. Sino ti magyal alis iti alipuspus ko? Ay basta, no di yu pa'y laliklikan ta aginom iti arak, amang ano maladawon ti amin. Awan ti kanununga kada kayo, Tatang. Tilaang maibagak, agbaliw kayon itata na sa papay. Talaga di ka maawatan ah. Maawatan yun to ti ibagbagak, no makita yo ti ebidensya. Correct ka. Ano tararamidan dahil lingkan ang budita waiting shed. Apay nga dadan dita. Inagkan ni ambo ni Ilang. Naglisto-listan. Ay, nagiti awanan pain. Ay, paiman. Anya ti kayat asawan na ito Ilang. Ambaw. Ay, di kan kayat. Asawa umong jay arak. Saan nababalin? Nagsakit tinakam ka. Basol mo matlaang, nudikan kayat. Di naktopay pampansinan. Ay, pasensyakan. Siya kon ti kayat ni Ilang. Tanugag to pa'y dataro pa ambaw. Ay, sumurot akong kiniambaw. Ay, saan tayo pag-asim Ilang? Di nakisuksukat. Ay, agbabali makaon. Diyan kayatan ti arak. Ay, sikan ti pang pagrunak. Bagay, pagawanin na kaw na. Ay, pagawanin na kaw. Ay. Indalupisak mo matan. Ay, agawin tan. Di ka sumursurod ka ni ambaw. Pag-asim bagay. Tagsing-sing pa itakaon. Ala, papagayam! Itan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag na intay pinaulwan. Sidecar! Dito'y drama tayo,
Anya Lucky Dane! Anya Lucky Dane! Ay, nagganas! Anya tinagganas asasawam iraw. Ay kwa, awan ara bakit? Adayay bagak ket awan. Na, katno kay bagbagam tinagganas. Ay sinalbag kalaklakayan. Anya lakit din bakit? Ikap manan iti sabali kay papanan jim bagak. Sursurando ka, kaskala na asinan apaltat. Na, anya kasla na asinan apaltat asasawam. Talaga may, kaskala na asinan apaltat, di ka makaidna. Di kayat mo, agsursur kalatan. Sa dino ayati papanam. Mapanak agkuliglig. Mapanak agkuliglig. Hoy, irong abarra irong. Ha? Maduktalak lang at dababaim. Ka iti muscle ka. Anya? Papanam irong, rabein, rumwar ka pailaan. Mapanak agkuliglig ara bakit? Ay laklakayan, agkuliglig ka iti rabein. Tasan anak pudo. Andamat silaw di kuliglig. Bigat aldaw kun rabi ka mapan agkulkuliglig. Di ka pa yun agin ina na. Apay ko mga ginanaakit nagganas di kuliglig. Anya, nagganas ti mapan agkuliglig kunam? Ati kaya ko sawan, nagganas ti mapan agkuliglig. Nang rona no at damak ang malmo at tukak. Anya? Wen, nagdadakal ti tukak idital talon. Barbasan pa ya tukak. Ay laklakayan, adda ayamot barbasan atukak. Adda. Awan! Adda? Awan! Adda ko naklangarutan. Ay di mo man ipapilit ti kayat mo si Kairaw. Adda ayamot barbasan atukak. Jak pa'y nakakita. Sika tisan pa ya nakakikita. Hangam no sakit. Nakakita kon. Anya? Adda pa'y tukak ngagtagoob. Anya? Adda ayamot agtagoob atukak. Adda. Awan! Adda nga ron. Awan! Basta adda ko naklangarutan. Sige man nga raw. Ipakita man kanyak day agtagoob atukak. Ay, kwa. Saan na mabalin? Tapay saan ang mabalin ngay? Saan nga agtagoob day dya tukak? No adda sa bali ang makakita kan kwa na. Anya? Dat lagday jay. Siyak lati pagpakitaan na. Anya? Ay laklakayan. Ay di po yung rabaw ti kuliglig ko ti pagidaan ta. Labi-dabi. Di kan samot nagdigos, labi-dabi. Nagbangsit ka. Ay, nalipatak ti nagdigos. Ay, naglibasak namin iti balay mi. Amumatan ti ugali ni arang asawa. Nagtutbrush ka? Idi kalman. Anya? Idi pa'y kalman ang nagtutbrush ka? Ew. Apay nagsardeng ka anag na, pilo, lakay. Shhh! Di mo pigsante ag sa umila baka et. Apay aya? Idipam dito flashlight mo. Apay nga idapag. Basta idipam dito flashlight mo. Sige. Idapag ko na. Anyat sirsiripom aya, lakay. Apay, di mo makita day takuliglig ni tatang. Ha? Apay day takuliglig ni tatang mo? Nagkapoy kan Mila. Kita man na yung bag Ay. Nag-happy trip damatan. Kuliglig pa'y tinagluganan da. Anya? Anya ti kayat mo, tatang? Kape, gatas, weno tsaa? Di ko magatas, pilo anak ko. Ay, kitwa na, tatang. Mila bakit? Apay, pilo? Agtimpla ka iti gatas para kini tatang. Sige, 1. Urayan yung di gatas, tatang. Aggatas kayo pa'y nga umuna, sakbay nga agawid kayo di balay. 1 pilo. Ay, nabannog ka na pan nagkuliglig iti rabi. Mas dawak ang amin kada kayo, tatang. Rabii kayo amapan agkuliglig, para bangon matay no agawid kayo. Naglawa nga min yung kulkuliglig, anak ko. Iswahay na nabannog. Adtuyan ti gatas mo, tatang. Nagyaman akmila. Ala, agigup ka iti gatas, tatang.
Tapno saan kay amadray? Anya amadray asasawam di tapilo. Ha? Ay, kwa. Awan, tatak. Lipatan yun di imbagak. Nay, nagpapukis ka mat-ara. Wala, irong lakay. Ay, saan ka lagaya man nagpapukis? Nagpakolor ka pa itibuok mo. Wala, irong lakay. Saan ka lang nagpakolor itibuok? Nagpapedicure ka pa Wala, irong lakay. Saan la pedicure? Nagpamanicure ka pa Wala, irong lakay. Naka-make up ka pa tinaposkal. Wala, irong lakay. Kas kala naka-make up ababoy. Kas kalamang luklukaw. Apay, baboyak aya. Si Kamot, di ka lang marabakan. Saan aga puta nalukmagak kat babuyakaw? Ha? May mayaten analukmagak ngamtay kasla nagungar asumbay tilangana. Anya? Napimpintasak metlaeng ngamjay sumbay tilangana babaay. Anya laki din ni Ara. Sabali man ang titurong ti saritaan. Apay ngay, huway pari balkot. Kasla aburido ka pari Irong. Anya nga minaya tinapasamak. Kasla. Anda mo ni Ara sikreto. Anya? Ay magasanganak iti panagsasaw na pari. Ay, ang mga nuam muna meten nga dakulkuligligam iti rabi pari Irong. Imposible, pare. Sikakan siya klati makamo nga da chicks ko. Sapay nagpintas ita ni bakit mau pari Irong. Karuprupanan ni Aramina nga artista iti tibay. Numagna, agyakayak ti patong na. Kasla alipugpog ti panagkinikini na. Kasla balasang akapuros no umisam pari Irong. Anya? Pasaray ipangato na pa'y adye paldana no agistorya. Anya? Ay rumwara kung bakit? Ay katrumwar kalata alakay. Mapana kung Mapan kalata alakay. Lukata mo tili daw. Ay katlukatam lata alakay. Ha? Na. Inusubumot ng tibadom. Ay, salimuutin na. Iso nga inikat ko tibadok. Malarumor kan anya pelater aramidem. Ay, kwa. Ay, sanak sa narumar. Ay, kunak man no adda papanam. Ay, narumar ka kidain. Saan matkit yan napatag ti papanak? Nakitam lang ti kang di mon kaya ti rumar. Sana ko narumar. Agin narakot palangin nagpatpatnag. Ay, manjak. Anya? Ay, narumar kan. Ang mga nuor-urayan na kanjay kasi narakmaw. Anya? Apay, adi ka matagtagari, labi-dabi. Kaslang aminin, ada mo ni Ara nga asawa, labi-dabi. Anya ngay day tanga amo na, labi-dabi. Amang ano amo na nga da relasyon ta. Very good, no kasta, labi-dabi. Apay anak ko na very good. No agsina kayo kin ni Ara nga asawam, datanton ti agden na. Ha? Nagganas pari Irong. Anya tinaganas pari balkot. Nagsiksigayam ni bakit mo nagpasikse. Anya? Limabas itay dito'y paraangan. Ure lagbati ti ayamuom ti bangbang luna dito'y paraangak. Paggagartumam san ti asawa ka. Saan, mate? Amukbat nga asawam? Ay, nagturungan ti asawa, pare. Nagturong mat di tadaya, pari Iraw. Mapan nga taay di bangkag yaw. Anya karamidan na di bangkag ning, hay. Awan pa'y matbunga dagiti natang me. Mga no adala na pati nga ramidan na Pumanasyar mat da di bakbaketan. Sika nga, pari Iraw. Napan kakadimanin nagkuligleg. Ay, kwa, pare. Amok! Kanayon mo ako ligligan di kataltalunan ni Labidabs mo. Apay, papanam. Nakiting ta short mo. Ay, nagparparang pa'y dayta nangisit a pingping mo. Di talaang irong lakay.
Anyat araramidon mi jay daya. Ay, nangibagakan ka, amap-mapanak ijay daya. Ada nakakita kan ka. Amap-mapan kay jay daya. Ay, kanapanak mo't nag-relax. Alakay. Anya, mapan kag relax. Hindi ka bangkagan. Alakay. Saan lang amapan ag-relax ti ar-aramidat ijay bangkag. No di kat mapanak pa'y ag-work-out. Anya nga, ag-work out. Agtugaw. Agida. Anya! Pariraw, asino ti sapsapulam? Ni bakit ko ngay pare? Nakitam ka di. Kasla nakita kita nagpadaya. Anya? Surutem lata ijay daya Amangan mo ada ijay ni Ara nga asawa ang pariraw. Ay, anya nga itiaramidon na ijay daya. Diya mo Nagpintas mo ta nakita kita nagpadaya. Nagpuskol ti make up na. Ay, naksapulan ti asawa. Amangan mo da sa baling araramidon na. Ay, kunakat nga da ka dito'y bangkag. Kasino ti Rorayem? Basta agawid kan. Di naksurutan dito'y iraw. Sino nga rot yung Rorayem dito'y? Ay na, nagbangbanglo. Nagpapintas ka pa'y. Or-orayak, jay mangarado kanya. Kanya? Mangarado kan ka kunam? Wan, iraw. No adakul-kuligligam. Adamit or-orayak ang mangarado kanya. Ay saan? Agawid tan? Ay saan na mabalay? Apay, si kalaang ayati makabaal. Ha? Ay saan? Imor aramidon day ta. Ay kuwahay, pakawanan na kun. Ay, madi kaya't kumit nga raw nga da mangarado kanya. Ti amom nga takit jak amang nga da babaem. Ha? Unfair ano kasta iraw. Si kalaangan nagragragsa. Ha? Sakmut Ay, pakawanan na kon. Bakit? Sinahon di babae. Ay, basta di ka agpaparado iti sa bali. Ay, yakayat. Anya? Ay, pangaasin. Napakawanan na kon. Ay, nagsingsing peta kon. Bakit? Ay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayo, Anya Laki Jane. Insurat ni Isagani Yalong Bulisen. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Tamalanday talakay. Anyamanan ayat ti umay na ibaga. Baga, morning, Glory. Kumusta ti bigat mo? Ay na, nakapimpinta sa talaga na ita, Glory. Ay na, napudputaw na gitiligs na. Asla, ratis ti kinaputaw na. Wow na wow. Ay, Naipagmat nga agsapay tatakulas. Nasayaat mo't lata. Ay, nasaya at mag ating Glory. Nang runa ta, nakita ka manan. Aywan, anat orasan di tading. Alas 6 pa lang, iti agsapa tata. Ay, agyaman na ka ating Glory. Di ka mo umaamang kitkita kanya ka. Tata, nawan ti ba kayo? Sige, panawan kayo pa. Mabit lang ating Glory. Panawan kayo pa. Naksibugan dagiti mula kasabsabong. Tulungan kan aadeng. Saanen, tatakulas? Mabanog ka laang. Saan balasan ko? Kabailak pa'y napigsaak pa'y laang. Ay na, saanen kunakmat, tatakulas? Kabaalak daytoy. Gaputa, manmanumot laang apuon dagito'y mula kasabsabong. Talaga, bigbigat. Ngam isumanan tinakita kadagos. Ay na, kasano aya ang mapasardeng ko da di alakay.
Tapno saan din nga umay dito'y balay? Oh, Papa Glory, tumanambutob ka man tila. Anya ti parikot mo. Hay! Masurunak nga rod! Apay ngamin aya. Ay na! Dahil dyan at tatakulas ha? Inag-agsapan na kit din nga umay dito'y balay? Awan ti damagan na, no di kat anyat orasan ating ko. Ay na! Awan nga tatiriluda! Apay nga may nadidamot laggatangan. Kat importante mo't dahi ta kagawaan. Ay na, rason na lang dahi ta oras-oras sa dahi ta ating. Tapno umay nakalaan kita. Ay na! Di na ayaw marik na. Mauma ako na makakita ken kwa na. Ibagayo man ken kwa na, Manong Tony? Ay saan? Amang hindi no ibaga na ipaidam ka kanwa na. Anya? Wang Glory, amang ano ibaga na anapaidam kan istrikto kami akakapsan mo. Anya? Napanan nyo ay tatang. Bigbigat ng rimwar kayo. Mangan tayo kumankat. Di talang mabangir, anak. Ay na, nanganang kayo kumangaminan Apay, saan kayo maasubwang ka? Anya? Nasaysaya at matlataan no aglalang lang tayo amangan. Apay, anya ay ati subli-sublian nyo iji bangir. Ay na, di man nakapimpintas asabsabong di tabangir. Anya? Huwag na na, kaya't ko akitain ti pintas na. Tunggal agsabang, kaputan naragsak, tirik nak numakita. Adda ayamot ti sabong di tabangir, tatang? Adamot, ana. Narigat lapurusang. Anya? Huwag na. Iso nga, agpatinggak lang na iti panang buy-buya. Ay, kunaklakit tinunap na pananyong. Saan kayo pa'y matngaron nga agpakada? Ay na, no awanak dito'y balay, wano dita arubayan. Amuyaw, arimuara kong. Napanak di tabangir. Tanapan ko kinita dyan na pintas asab-sabong ko na manay. Ayan na ngay nga ta. Diya ibagbagan ni tatang ang nagpintas asab-sabong dito'y. Adda ka numat tayo. Adda ka numat, manong. Isu ti umay nakitkitaan tunggal bigat. Ngam awan man ti makita. Nay, awan mo ngagpaiso ti uri, may sa makita ka sabsabong nito eh. Kunak ano adda, takitaak man. Ta uray la binigat na nga umay ranrantaan. Ay na, uri agpusipusipos ka ngagbirok nita, awan ti makita masabsabong. Anya lakit din ni tatang aya. Sa bali nga ta, atikit kitaan na. Kuna na laang asabsabong. Ay, aguray ka ana. Sabsabong kuna na? Wan manong. Ay, amangan mo no di balasang di tabangir abalay, ti bagbagana. Ha? Wan, iso ti amaw. Anyan ni tatang, tarapap na pailang ti makasirpat iti balasang. Anya? Ay, wan nga agpaiso, Rolly. Iso ako na anarigat amapuros. Kunak to pa'y kay. Amangan no day ta balasang di bagbagana, ana. Ay, anyan ni tatang. Laklakayan. Ngamday tapay laang ti adda iti panunot na. Anya? Manong Tony, si kaman ti mapan ng sipog kadagiti mula kasabong. Ay na, sika Glory, ado taramidag. Apay ay ang amin. Amangan no maperdi man ang tibigat ko. Amangan no umay man ang jaglakay. Di ka dilakay nga admirer mo? Ay na, admirer da Apay, di mo ka di kayat ni Tata Kulas. Kunada mo't abalong. Ay na, pakpakawan. Agbakbakutak laangan iti unag ti sapin ko. No dayjay pay laang alakay ti pakiasawaak. Ay na, never in my life. Ay na, di mo kaya tilakay. Kunada sweet lover tilakay nga asawa siya. Ay, uray pa'y manong. Diyak kaya tayo lakay. Ay na, ingka nga ro dun sibukan lagi timulang Glory.
Taad dati aramida ka ating ko. Alaman langan, mano. Kunatupay ket nga tamanan day taalakay. Tata, amangan numatedtedan ka iti danon. Pumanaw ka dita. Sana bali ang matagtadana ka ating Glory, basta makita ka. Anya? Huwag nating Glory. Kamputa, ay na, uy. Makayawa na kitipintas mo. Ay na, Tata Kulas. Awan ti panawan ko adumngeg kadagita ngay bagbagayo. Iso pumanaw kayo dita. Ay na, saan ko makasta ating Glory At dalaan ti damagakin ka. Ay katamagan niya na. Adeng, anya ti orasan dita. Anya? Uwan adeng, iso nga imaya, gaputa umay ko damagan no anya orasan. Pananganan, Tata Kulas. Alas 7 iti rabii. Iso nga agawid kayon. Tane, inkamanganan. Anya? Ay natatang, amok nga ijay bangir abalay ti papapanan nyo. Isardan nyo man day tangar aramidan nyo. Anya? Amok atatang, amok ajay balasang tiran tayo ijay. Ngamay na, agbain kayo. Lakay kayon tatang. Ngamday talamang sirsirpat iti balasang ti amuyo. Abay, dakis ka di ana. Natayimbutin da di inayo. Aniya? Wan awanan day dinanang tatang. Ngam lakay kayo nga rudan. Oray lang kaya ka. Ngam guwapo ka na talagsita pa lang. Ay na, di man parwaran ti ungat ko tatang. Kababain day tanga aramid yo. Ay na, di mawatan ana. Panahon mo kumanatap no agragsa ka mo. Sa anak nga istrikto nga anak yo tatang. Ngam no maipapandita abanag. Pasensya kayon. Gaputa talaga ang makaungata. Nasayat mo't taimay kamanen, Tata Kulas. Apay ating Glory, kaya nakadi mo lang makita. Agraraman ka, laklakayan? Di ka man agsubli-subli dito'y, Tata Kulas? Di kan kaya makita kan makasarita? Umay ka lang pasyaran, kan umahag damag iti oras. Apay, awan ka diti reloyo, iti balayo, Adtoy, ikan ka iti dakkel arilo, ta ison ti pangkit kitaam iti oras, tapno saan kan nga agkarasubli diti balay. Ikan ka laangan iti rilo, tapno saan kan ngom umay diti balay. Madadaan lang ti aldaw ko no si kakanayon ti makitkita. Anya? Glory, apay nga inikam iti relo ni Tata Kulas? Ay na, tapno agsardeng man nga umay dito'y balay. Pangkitaa ka, no talaga ati damdamagan na kat oras, day talaang tirantana kanyak. Ay naading ko, rason na laeng nga ruday, jay. Tapno makita na kalaeng. Ay na, huston manang. Jakon kaya taniganda kita. Di mukit di kayat ading ko. At dati admirer mo amang sang sarungkarken ka early in the morning. Ay na, sumgara ka mang kitkita iti dayja alakay. Anya? Wen manang. Iso jak lagpampanunot. Iduron ko kumakat. Tauray maidumodom dyan muging na. Ay naading ko saan? Di mo ar-aramiden dayta. Di ka agbali na bastos. Isungarod nga inikaklaangan iti rilo manang. Tapno at dati pangkitaan na iti oras. Tapno saanan nga karasubli diti balay. Ay na,
Siya kung ti mababain iti aramid yu, tatang. Apay ka di maneng. Kitaan nyo man, inikan na kayo pa'y ni Glory iti relo. Gaputa na uman ang makakikita kada kayo tunggal agsapa. Anya? Saan ka di nga imbagak namin kada kayo? Asardengan yun ti mapmapan ijay. Kitaan nyo man, nauma lang arudan di balasang kada kayo. Oh, matitad dumaron takijaya. Kaya't kulang ang makita ni ating Glory. Kaya't kulang ang masirayan ti kinapintas na. Ay na, saan kayo nga agarapaap, tatang? Lakay kayon! Pagan ano na kayo kumangay mo't ni Glory? Ah! Nakababain di tang aramid yu. Iras-rason nyo ti mapanagdamag iti oras? Apay, napanan ka di ti reloyo, tatang. Adamag di ta salas, Ing kayo isubli day tarelo. Kat agdawat kayo iti pasensya kini Glory. Kat ikariyo kan kwa na, asardengan yon ti mang dagdagulit. Unay mo dahil nakabsan mo, Rolay. Nakaungungay. Apay ka di, tatang. Inungtan na nga ron itay. Apay ka no aya. Gapua, iti ipapan ko di tabangin o balay. Apay aya nga nga karasubli kayo dita. Ay ugali ti lalaki as gamay. Tatang. Umay, marikinak nga ron kit mas labak kin ni Glory. Ha? Mas labak may tasasawan nyo, tatang? Ay na, kapoy ka magayam, Rolay. Isultan di ka makasasawa. Anya? Ay na, abakan ka pa'y gayam iti tinarakian, Rolay. Mas labak kin ni Glory. Isu subya-subya. Gaputa kayat ko, nga ipalapal ti panagayat ko ang kuwana. Ngam paritan lang mo, hindi ka basa mo amapan. Anyan, tatang. In love. Saan amas love? Kastaya! Ay, piman may ni tatang, anak. Anya ay di katawam. Makatitilang na ita panagkatawam. Pinarita mamapan di balay da Glory. Nga maslab magayam ka ni ading balasang. Anya ang maslab? Main in love ka no ka ni Glory. Nga maslab ti ko na ni tatang. Iso nga ron nga kakatawa ka ding. Anya? One mate, iso ti ko na. Main in love ka no piman ka ni Glory. Nga pinarita mamapan mangsarong ka. Ay, nakababain kitiray tang aramid na. Laklakayan, ngam adapay lang di plano na ang mga asawa manen. Uray kuma, no saan nga ubing ti kursunada na. Nang sapul mat kumaa, iti uray bumakat. Ta isumat ti maibagay kan kwa na. Ay, surun kon. Anya, kasanaw, kit ni Glory iti nakariknaan na iti ayat. Ay, kalukwan. Ibagam kit di kinitatang, tadinan ululitan ti mapan ijay. Ha? Gaputa ang mga no ibaga nakit di abas-bastusan na, di balasang. Tubay kan Glory. Ag gusto agpaisogin ka ni Tata Kulas. Anya? Isumati ko na mismo. Ay na, laklakayan na nga to tirapaat na. Anya? Kat no imbagak mo't kenkwana. Awa na pulos ti sumgaradot-dot ko kenkwana. Abay, di mo ka kayat ni Tata Kulas. Awan mo ti problema kenkwana. Tamay sa nabalaw. Uray pay? Ado pa'y titarakan na ano ang kenbaka. Nakasagana ko matipagkasaryaw. Ha? Ay na manong, sardangan nakman. Sika talaga ha? Gusto mo tibagbaga ka. Ay na, manong Tony. Ibagay yung madadag iti iretreto yung kanyak. Saan nga uray asino la dita? Abay ka dingay may kayo manan, Tata Kulas. Ading Glory. Oh, awit yung mo't dayta inted ko arilo apang kitaan nyo iti oras.
Tapno saan kayo nga agsubli-subli pa dito'y balay? Apay, naibus ka din ti baterya na? Yugyo, taikan kayo iti barbaro a baterya. Pasensya kang balasang ko. Ngam umay ko na isubli na ito rilong entered mo. Ha? Wala ding, umay ko isubli. Kin umayak agdawat iti pasensya kang ka. Tatakulas? Pasensya na ko na dagulitak iday. Aminag, gusto ak idigin ka. Naklon ko di nakayat. Agyamanak no nakaamiris kayon, Tatakulas. Uwan, balasan ko. Nakaamiris ako. Kaya karek, di ka naribukan pa'y balasan ko. Glory, ading ko. Nanggag ko, tipan nakisaritam kan ni Tatakulas. Manang Emi, kita ang basit mo't ading ko. Di ka unay, di ka agbali na bastos, kadagiti agrayo ken ka. Ha? No awan ti mariknam apanagayat kadakwada, kasaritam latta ida na imbag. Di ka agbali na bastos, ading ko. Manang, wen ading ko, kasaritam ida na imbag, kat ibagam kadakwada na sayaat nga awan ti mariknam apanagayat kadakwada. Wen manang. Wen, dahita tinasayaat ading ko. Tapno di da ko na nasuplada ken bastos ka, ha? Wen manang. Ikarik dayta. Tatang, di ka kadimapan ni balay da Glory. Ay, si kamot manong. Di mo man ngamin lukwan. Kakaisuna di na malagip ti mapan. Ha? Ay na, saan kayon amatanagan, anak ko? Ha? Nakapagpanunod akon. Mapanak idagi wayway titarakin ko anwangan. Ala, nasayaat mat no kasta, tatang. Tapno di da ibaga-abastos kayo. Wan no awan ti manaknakam yung alakay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.